Cyfeir am mar hapla a glachan sé ditse ail ré hundol os cór scalan. Have a quick budget. Oh yeah, right. Credu. Caitlín Nic Aoidh chun táú. Castle salat and tamar fada teacher her actam was a castle in shot and you can core big needs to rear a veilgin in a keda. So we're do spara in a storm into Oklahane between posta ogets. Well, marm go nyart eggs lot a bunch limhoche be been a goober marla her amshire agus lianu na hash agus bimage genu galore in the main hoshi alta fosta agus bimage frostal or nyart okaji fosta honya tiji keher agus in shin turnona bimage genu vios biog sanad so ta de war go yeah ta eggs lot brown. Ta an come an post atá ogah sé, go bhfuil sé inta glamorous ar fad being a mation fashion urv. So an datni in cod shind and post lat. Well, tá Janu go mó daoine lecha síos go mór a mitse de Janu go mé ggurcha just fád a bhím go thart leon na hama le honbhain agus tracksuit so agus ganz mití fásta so seans mai na naine sin mé. Mar go muid ag glóir faoin fashion agus faoi tú héim ar life horse after mar sin is dotha I mhhail sa gohfuil an mion an mhaithin sin go gapan daoine go gaithí tú a bheith fíor galanta agus go gaithí tú bheith fíor aning a bheith leithhor amsir ar TG cahar. Dús bar céir a capan tú faoin mion sin an 18 tú leis a maile ré. Well, testim go níor an go leor daoine sin agus chuann sé ceiste an fásta go minic a gcuann sé asú an na réidir ní choinn a bhín i geirí go minic genú job mai dan amsir agus a chur lethir agus a gin sin scíal mar sin a the marm go níor an go leor daoine bhfuil mion sin na mui a Yes, agus dalí ré. Tá clú agus cáil arta ar fudn dóna inis margheall ar an clás Jimmer tú is tú bea ar an amsir I haine cúpla bliana hin. Agus Jimmy se seo, viral níomhhain ar fud fad na tíreach ar fud fad na crinne bhí tú de fecail ar an New York Times, bhí piece janta ar Have I Got News For You. Conas mar a bhí sé sin dit? Well, bhí sé cinna de dochreitear a bhela. Níor mai réim gur an clás sin ar fod na crunion da réine. Hír ma beit go meus ag daoine a néireann faoi duine bíbí a cafad. Nar wasc ma sa leid ar gian agus bhí sé mar Twitter moment bhí sé ar Huffington Post bhí sé le fecha ahanana le éit agus bhí chuirde a go thar lear was it san íseal tír réit go sé ar an channel telefíe smó. Bhí mé héanaine Johnny Taide ar agus haine mé trasna ar canal YouTube agus sí sa canal YouTube seo. An taine te ar dúspar is Caitlín Nic Aoidh wearing a leather dress. Agus tuchas mhór fésin an just detéine caithh an gúna sin. So, conas a dhéalaonn tú le stuff mar sin an gcurann sé astrit? Well, testim mi chéad dúir dinch cara do mohaid gro sin was ar lína Caitlín Nic Aoidh wears a leather skirt nar net agus gro rudder ar lína agus sin cinna a aiste agus ama bíle chaithín Jeremy gúna na rud a bíle her bit a hues ar YouTube so a ballhhaid le agus tapte a sin agus haar chaim an gúna cearna haar chaim a ríiste a bíon corbar rudí aiste tarlú te gom rih gro a neata Genú sciú comments ar mohaid Insta posts agus wa me sean profile gus aim sin pactar sin agus wa me sean agus pacta dú héna bhíon pacta na nálach was cin na pactaí profession a hóg siad TG ceir agus brand a TG ceir agus a hanna tú hir dó. So bhín rudí mar sin ribag aiste a réit an fása tan na pactaí na gin sin siad ar Google agus a hannéit agus tá daoine abalta iadéil agus ní chuirte an am harm in ir sin a te sé rubag aiste. Tá seans an inis go bhfuil daoine óga ggurchar seo agus a géirí an post atá Caitlín Nic Aoidh bheith acu. nó tríle bhain seas. Céir é an cóirlia is fearr nó is mó a chóirthas go dhaoine a bheith sim nó spéis acu dul am rud mar seo dhéanamh? Well, mar go méid an mhaid was beidir channel YouTube a háiseat agus taithí eile córa camera agus mecinn siad posta bhí tearta níos in airneil na telefíse chuirsteathar mar sinna dóid for ma héin a deis I chiad leirí ó fásta agus a fásta caiith tú bheith ceann a sésta go leor bhuian Jimmy J. Shartney agus Sida Bank agus rudí mar sinna ibú fásta nar háisins tú so sin mar mar cóla sfér go mar féin. Tá an méid sin deanta agus sa go fáil a dtíobh fan si ach céir tá feige
bucket list Caitlín Nic Aoidh maithe seo. Well, Kish Wainis, an éri bhí me genú féilte agus bhí deise go mohall háart ar fod na héann na casú le go leor ceoltarí cumasatha, so bhí sin dóchreite agus bhí achréalú an le gerid agus bhí cymhní ceir dóigm dan amsin. So beidir go mit jazz Claire a limmer sinna dhéanú a beidir haar lear, beidir a taistal ha bheits agad bheith rinneamar sin jazz. Is mútú séar a gcónaí tá má inta buiad an na deisna ar fád tá fleit go mar Claire le Daniel O'Donnell níos leici níana huasa dír chonailt na Rossan Mary from Dunlow when mid ansalta sin. So mar ma gurk séar na rudí sin bhí dúlbhilt ná go man tú ar fád a bheits agad bheith a jazz beidir Claire a líanú a faoi lethir tá má buint salt hóras an am seachan le.